quittant le collège, abri calme et dormant, j'ai pleuré mon enfance et j'ai confusément senti qu'un peu de moi restait là, dans les pieds. L'habitude est si douce au cœur, si familière, et j'avais dès longtemps appris seul de m'asseoir dans la saltitude, après les jeux, le soir, d'écrire, de rêver, les mains contre les tempes, et de lire aux clartés amicales de lampes. Au moment de partir, de quitter à jamais les peupliers connus du jardin que j'aimais, lui qui versa son ombre à mon adolescence, j'ai senti que mes yeux souffriraient par l'absence. Mais j'ai tout revécu, et courses d'autrefois, le long des grands chemins au bord de nos voix, dans la vague rumeur des moissons remuées, nos regards enfantins qui suivaient les nuées, roses comme nos cœurs et changeantes comme eux. Puis nos retours hâtifs pendant l'hiver brumeux, par les lointains faubourgs, la mélancolie des orgues se fondait dans celle de la pluie. Et nos calmes sommeils fleuris de rêves blancs, parmi les dortoirs où les rideaux tremblants avaient une envergure et des frissons de voile. Les choses du passé sont comme des étoiles, dont le foyer dort par les morts, mais dont on sent les rayons venir d'eau comme un appel d'absent. Et puis c'est en quittant la grande maison calme, où l'espoir dans les mains nous mettait une palme, c'est à ce moment-là que nous avons compris qu'il faut laisser toujours le chemin qu'on a pris, et que la vie humaine est un vieux pays sombre, où les marcheurs pensifs, en des routes sans nombre, se croisent dans des cris d'accueil et de départ. Oh, partir seul, s'en aller autre part, sous des arbres nouveaux qu'il faudra longtemps suivre, et tout abandonner, recommencer à vivre.